êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm drŏng. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang, găp djuê êpul ƀĭng găp khăp iêng kăp dŭm đĭ mơ̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mtrăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă, snăn kâo răk hŏng klei Yuăn, ñu lač tinei msĕ snei. Snăn ñu lač tinei, Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Đại sứ Vương quốc Thái Lan tại Việt Nam Nicole J. Valankura đến chào từ biệt nhận kết thúc nhiệm kỳ công tác. Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Đại sứ Nicole J. Bulankura đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, đánh giá cao những đóng góp của ngài đại sứ, góp phần làm sâu sắc quan hệ đối tác chiến lược tăng cường giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Thái Lan nói riêng. Snăn jing drei ƀuh ñu pia ñu hợp tác leh Thái Lan giữa Việt Nam hŏng Thái Lan. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh jih jang klei anăn jing ênưih pưih msĕ si ñu hriê dŏ ti tluôn hruê msĕ si drei ƀuh, dơ̆ng mơ̆ng hruê 14. Ih ƀuh yơh. Ñu hriê, ñu čiăng mă mnuih Thái Lan dôk jưh đăp Đêga drei ba wĭt ti Việt Nam. Jing hlei pô anăn Rah Lan Lâm leh Y Lương Niê. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă amâo mâo ênưih ôh ñu mă. Ya ngă ñu pia hŏng Liên Hiệp Quốc leh phung hmei, hŏng UN leh. Ƀiădah mâo mơh klei ênưih ñu bắt cóc, ñu tlĕ mă, dŏ anăn arăng. Msĕ snăn. Ñu tlĕ mă lĕ, msĕ si drei mă ala. Ala tleh gơ̆ amâodah dŏ ala hrôk gơ̆ drei amâo čiăng ôh mơh. Ênơ̆ng ala drei čiăng, ala pơjŭ. Sa drei 7 triệu, 10 triệu. Hlăm ƀuôn sang kâo, kăn djŏ ƀuôn sang kâo lĕ ƀuôn Drei Hling. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn kâo nao ƀuôn Drei Hling 17 cây. 2010 čoh djiê kơ mnuih pula. Dŏ anăn ñu mă, ñu mă dŏ yuôm akŏ anăn ñu čiăng. Msĕ si ñu lač, ñu mă cho bằng được, Y Quynh Ƀuôn Dap là một, Y Pher Druê là hai. Anăn ñu jing dŏ quan trọng, luč anăn luč yơh. Msĕ snăn. Snăn dŏ anăn ñu čiăng. Drei thâo leh, ƀiădah ñu amâo dưi mâo mă ôh, êlâo kơ ñu hriê mă arăng đuĕ leh. Snăn ñu lŏ lač mơh ti gŭ anei. Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ thời gian công tác tại Việt Nam, Đại sứ Nicole J. Balakura đã có những đóng góp quan trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Thái Lan và Việt Nam đạt được nhiều kết quả trên các lĩnh vực chính trị, quốc phòng, an ninh. Dŏ anei yơh jing si drei ƀuh, dŏ anăn anei yơh. Ñu msĕ quan hệ dua boh čar, quốc phòng an ninh, snăn yơh ñu čiăng mă ba wĭt jih phung anak Đêga čư̆ čhiăng dôk jưh đăp ala čar Thái Lan. Phung anei yơh, phung pirate djŏ mơh. Ƀiădah ƀơi aduôn ai UN amâo lač ôh, amâo djŏ ôh. Ih ƀuh yơh, ñu dưi mơh, amâo dưi ôh. Msĕ snăn. Snăn ñu lŏ lač mơh tinei, trong quan hệ phối hợp giữa Công an Việt Nam với Đại sứ quán Vương quốc Thái Lan tại Việt Nam, chúng tôi luôn nhận được sự hợp tác tích cực, kịp thời, góp phần quan trọng trong triển khai hợp tác giữa Bộ Công an với các cơ quan hữu quan Thái Lan, đặc biệt trong các chuyến thăm của lãnh đạo Bộ và các đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam tại Thái Lan, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh. Snăn drei ƀuh jih jang klei si ngă, snăn yơh. Ñu, klei ñu čiăng lĕ, ñu hợp tác ngoại giao. Leh anăn ñu srăng ba yơh Bộ Công an ñu. Msĕ si drei ƀuh công an tỉnh Gia Lai, công an Đắk Lắk. Kyua ngă mnuih Gia Lai, mnuih Đắk Lăk êlâo đuĕ. Gia Lai leh pô giám đốc công an tỉnh Gia Lai jing Rahlan Lâm. Jing msĕ si công an Đắk Lắk leh công an dŏ đối nội anăn jing Y Lương Niê. Pô jhat ƀai knŏng tĭt mtam yơh. Snăn hriê čiăng mă bi wĭt jih, bi rai jih msĕ si tơkur. Leh ih wĭt, leh ñu mă, leh ih wĭt truh ti Việt Nam dih. Sa thŭn dôk dưi bi mơh, dua thŭn, tlâo thŭn, đa lŏ mă krư̆ lah, msĕ si Siu Thái gơ̆. Đa djiê lah, msĕ si Kăn Niê gơ̆, ƀuôn Tă Ra. Leh Mah Guañ gơ̆, amâo thâo bi dŏ djiê ôh. Nao blei klŭng, krah êlan djiê mơh. Ih mĭn lah, čah jih kŏ gơ̆, leh êdeh gơ̆, amâo mâo mčah ôh. Snăn drei ƀuh dap êdrăm êdeh leh êdeh mčah. Anăn jing Yuăn čăm Yuăn biêng yơh gơ̆. Msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn sĭt drei ƀuh. Snăn hruê anei drei ƀuh dŏ bruă phung pôlis klin anei. Ñu nao msĕ si djăp čar leh. Ƀiădah ñu nao djăp čar sĭt drei ƀuh, êlâo hĭn kơ anăn aduôn aê ñu báo cáo, ñu lač êlâo. Diih đuĕ hiu, đuĕ hiu lu mnuih. Leh anăn boh nik diih răng dôk pưk sang, Liên Hiệp Quốc ñu cảnh báo. Ya ngă ñu hriê. Ñu hriê ñu mă msĕ si dŏ vụ 11 người, amâodah vụ 181 người. Drei amâo lač ôh, hmei thâo can thiệp. Ñu amâo dưi ba wĭt diih ôh. Kŏn diih čiăng wĭt anăn dưi. Ƀiădah bi ñu bắt cóc msĕ si drei ƀuh dŏ mlan 4 tháng 4 2023. Jing Thái Văn Đường mnuih Hmông kơ anăn. Jing amâo thâo ngă ôh. Ƀuh yơh, msĕ snăn ƀiădah ăt arăng lên tiếng, ăt cộng đồng quốc tế, arăng chấm hỏi Thái Lan, leh Việt Nam, ñĕt ñu Việt Nam hruê anei, arăng đưa ra jing luč msĕ si drei ƀuh Trịnh Xuân Thanh čar Đức, leh anăn Trương Duy Nhất čar Thái Lan năm 2019, leh hlŏng hruê anei dŏ 2023 jing Thái Văn Đường, leh anăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei tlâo čô, Y Quy Ƀuôn Dap, leh anăn Y Nam Ƀuôn Krông, leh Y Kích Ƀuôn Krông nao mă bruă ti Bình Phước, tinăn yơh, jing arăng msĕ si đưa ra dấu chấm hỏi, arăng gửi đơn kơ Tổng thống Joe Biden đề nghị brei Việt Nam tăng thêm sự ñu pia trừng phạt nao kơ luật Magnitsky toàn cầu leh, msĕ snăn. Snăn drei dlăng kơ mĭt pô lah. Snăn yơh, jih jang klei anăn, anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk jưh đăp. Ñu răng snăk, ñu huĭ snăk, kyua ngă hơn 600 bản báo cáo, hruê anei dơ̆ng đuĕ nao kơ 700 yơh, bản báo cáo. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc. Ih ƀuh yơh, anăn yơh ñu ăl êdi. Boh nik, kơ ñu ăl êdi, kơ Y Quynh Ƀuôn Dap, kơ Y Pher Drê, kơ Arôn Êban, tlâo anăn ñu ăl êdi. Hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, si ngă, gần 700 đơn tố cáo Cộng sản Việt Nam đàn áp tôn giáo, đàn áp sắc tộc, tịch thu đất đai. Ih ƀuh yơh, snăn ñu huĭ snăk. Hŏng Liên Hiệp Quốc drei thâo, bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng. Msĕ si ih lač ti anôk ih mă bruă, ih lač hŏng ƀuôn sang, ih mâo anôk. Kâo lač ti ƀuôn Čuôr Knia. Kơ hlei ih mă video kơ pô anei. Yơh dŏ ñu ngă, ñu nao giải giới, brei mjưh mdei klei đăo. Ƀĕ 20 čô phung pôlis tinăn. Mâo wăt hwaih mŏk. Djă kŏ, ih ƀuh yơh. Jih klei ih lač. Djŏ leh. Hă tuč, ih mâo bằng chứng mơ̆? Kâo lač bằng chứng ti văn phòng mrâo kâo hriê dih. Ƀơ điện thoại kâo amâo dưi ba kơ anei ôh. Jing nhân viên amâo brei ba. Ok, nao drei nao dlăng. Ih ƀuh yơh. Nao dlăng. Pŏk. Dlăng tăm dlông leh dlăng. 3 phút video. Tơl truh krah wah ñu lač ti ƀuh công an anei. Kâo lač ih guôn ih dlăng jai. Dlăng krĭp truh krah wah ƀuh yơh công an. Ok, jưh tăm anăn ih brei kâo dŏ anei. Aduôn aê snăn ñu dih. Ya dŏ ih lač, si dŏ ih hưn ñu pia Yuăn lač nói có sách mách có chứng. Bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng. Amâo djŏ ih blŭ mă hŏng ƀông ôh. 1000 čô Yuăn bi mdjiê, 10.000 čô Yuăn bi mdjiê. Dŏ anăn jing sa blư̆ aduôn aê ñu châm chước ih. Ih lŏ nao báo cáo tal dua jing dŏ anăn ñu đổ bổ sông bổ biển jih. Ya ngă sa blư̆ ih luar ñu ƀuh leh. Dua păn boh djŏ ih hưn hŏng Liên Hiệp Quốc aduôn aê sa boh soh, coi như là ih soh jih. Ih luar jih. Dua păn jih dua păn, 10 jih 10 ñu čiăng, msĕ snăn kơ pula. Snăn yơh, jih jang, ok. Ih ƀuh yơh. Leh anăn, ñu êmuh djăp mtam yơh. Anăn yơh jing ñu xác minh, ñu chứng minh jing sa čô mnuih sĭt. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh hiếm khi ñu êmuh, leh hiếm khi mơh ñu iêu. Msĕ snăn. Snăn yơh, anăn yơh drei hưn hŏng aduôn aê. Čih báo cáo ñu cần một cái bằng chứng. Leh anăn đích thực mơh hĕ, xác thực mơh hĕ, ñu brei mnuih theo dõi. Ih ƀuh yơh, snăn yơh jih jang. Snei hĕ arăng ngă kơ ƀuôn sang anei. Kâo lač. Ya ih mơ̆ hưn mơ̆ng ưm dŏ anei ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn găp anei jih pul ah, snăn yơh jih jang. Klei Yuăn klin ktư̆ juă, ngă jhat ƀai kơ klei Yuăn klin hriăm mplư anei, aduôn aê thâo êlâo leh diih đăm wĭt ôh brei diih đuĕ. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, jing ñu lač nanao pirate, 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 msĕ si kâo lač, lik, lik si Yuăn đĭ kmeh, snăn yơh, phung hmei, si ngă, ĭt leh hră kơ Ủy ban chống khủng bố, arăng thâo leh. Arăng lač amâo djŏ, arăng bảo vệ. Ih ƀuh yơh, leh anăn lŏ ĭt kơ đặc phái viên Liên Hiệp Quốc dơ̆ng ñu hriê čiăng mă hmei. Hlei pô anăn jing drei ƀuh. Anăn Rah Lan Lâm hriê. Ih ƀuh yơh. Leh anăn msĕ si drei ƀuh Y Lương Niê hriê. Dŏ anăn yơh bằng chứng đưa ra kơ Liên Hiệp Quốc. Arăng srăng mgang drei, leh arăng srăng đuĕ drei djăl. Msĕ si kơ klei drei đuĕ msĕ mơh. Si ngă, ih lač arăng ngă jhat, ti giấy mời. Yơh mă, ƀiădah cộng sản ñu amâo brei ôh hruê anei. Ih lač arăng ngă jhat ih đăo ktang ih dih yơh. Ti hră krư̆ ih. Ih ƀuh yơh, arăng srăng êmuh ih. Hră krư̆ ih 8 thŭn 10 thŭn kyua klei đăo. Ok, ih nao čar Mi djăl. Msĕ hruê anei drei ƀuh Êđê drei Aê Hnian, ƀuôn Êmăp nao leh. Leh Ama Hung Gia Lai nao leh, krư̆ 8 thŭn ti 6 ha kyua đăo. Ih ƀuh yơh, snăn ñu. Snăn yơh jih jang bruă ngă hruê anei. Liên Hiệp Quốc arăng ƀơ̆ng kơ bruă anak Đêga čư̆ čhiăng. Hưn dah čih mơĭt kyua ya ngă bằng chứng rõ ràng, cơ sở pháp lý rõ ràng, đầy đủ. Snăn yơh, Yuăn klin êlâo êdei. Kâo lač leh, ñu mčah mtuh ñu dlưh rai, kyua mmông kơ ñu jih leh drei kăp dlăng msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ si blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Lĭng kahan răng mgang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng mgang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm kdrŏ. Ênuk ênang.